أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Мехкахой, моаршал да шуга, эфире я тха «ЛерхӀаме къамаьл» яха программа. Даьла къахетамца тахан оаха укхаза дувца лаьрхӀа да вайна тӀехьарча хана хьахозаш да-кх из цхьацца долаш дола халахетараш, нийсагӀа аьлча. Цхьацца йола йоӀ кхыдола къамашка маьре йодаш, даь пурам доацаш, тӀаккха иштта цхьацца сайташка багӀаш. Цу тайпара долаш дола зулам, цу тайпара долаш дола хьакхашле адамаца хьалха замангахьа хиннадий из, хьалхарча замангахьа вай кхувш бола мехкарий мишта хиннаб, иштта вай ноаной мишта хиннаб, цу хьакъехьа вай бийха ба вай мехкара лерхӀаме хьаьший. Хьаьший, марша доагӀалда шо. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Маршалла да шо. Амин. Да, маршалла. ТӀахӀир-Хьажа, эггара кехатера хаттар хьога хургда. Хьалха заман диллача таханарга малагӀа хувцамаш хет фу аргдар Ӏа цу хӀаман? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Дера, хьалха а, тахан а вай дай а, тахан царгара тӀехьа доагӀаш дола вай хӀама-м хувцалу ма лой, ханца хӀама хувцалу, нах хувцалу, кӀезиг-кӀезига цига денна дахьа, вайнаьха оамалаш, вайнаьха гӀулакхаш, хьалха хиннараш кӀезига чӀоагӀа долаш, хӀанз тӀехьа-тӀехьа доагӀар хьа мел луш доагӀаш санна хет сона. Тахан латташ дола, вайна хьахозаш дола хӀамаш, ийрча хӀамаш, кӀезига юха лостаде, юха даха, уж гаьна даха, вай къахьега дезаш да, дӀаала дезаш да, кӀезига воккха саг хӀама дӀаала, нийсдар дӀаала, саг, ха яха саг, хӀама бӀаргадайна ма хулий. Цунца дӀаяхача замалгахьа цӀена дай маӀа нах болаш дӀаяхай вай ха. ТӀаккха кхалнах ара эйлакхе кӀезига бар, тахан кхалнах балхаш тӀа ба, дешаш ба, ара ца баьлча балац, хӀана аьлча тхьовра вай аьннача беса зама хувца ма лой. ТӀаккха аравалар, фу леладу, мала леладу, цӀагӀара хьехам, цӀагӀара доал, цӀагӀара кхерам хила безаш ва, кхалвар ва, маӀавар ва, хӀана аьлча саг паргӀата дӀахийцача, саг мел лу. Саг ший хьаькъалах, зӀамига саг Ӏовитача, ший хьаькъал дӀакхачац цун массанахьа. ТӀаккха вай тахан хоза паргӀата вай бусалба дин леладе, вай гӀулакхаш леладе, Ӏаьдало мукъа а дита, паргӀато йолаш доахкаш ма дий вай. ТӀаккха тахан кӀезига нах ший-ший хьаькъал лакхде гӀерташ хул кагий нах. Цхьацца шоай дешарах, цхьацца хӀама шоашта хьаькъал тӀехьа да аьнна хеташ. Тахан вайна вай белгалдергдар, хӀанз укхаза белгалдергдар фуд, вай ислам динца долаш дола хӀама, цунца инкарло а йоацаш, ислама, Дала нийсдаьча хӀаман духьале а йоацаш, вай гӀалгӀай хьалха денз хьадаьхка долаш дола Ӏадаташ, из гӀалгӀай Ӏадат да аьнна, из юстардаха бокъо яц вай. ХӀана аьлча, вай Ӏадаташ дукхагӀдараш, дукхагӀдараш аьлча, кӀезига хӀама деце, исламаца тарлуш да, шарӀаца тарлуш да. ТӀаккха тахан вай дарж юха а тетташ, дӀа Ӏарбий, кхыча къамий хӀамаш, уж лакха хета-хеташ, цу тӀа дӀатовжа нах. Цу дӀатовжа гӀерташ хул хьаькъал кӀезига дола нах. ТӀаккха кхалнахацара хӀама мишта да, кхалнах, Дала Къуръан чу хьаяхаш ма дий вайга, маӀа саг Дала лакхагӀа оттав аз ма йоахий. Аз лакхагӀа оттав яхар, е кхалсаг ӀотоӀае еза яхар мичад из? Цун хьаькъал дукха деннад аз, ответственность яхар да-кх из гӀазкхий Ӏаьдала аьлча. Из хӀама да тӀаккха, из хӀама маӀача саго дӀахийцача, дӀа мел далтача, цхьа да ма воалий цун. Аз бехк тохар цу гӀулакха маӀа наха гулба, хӀана аьлча, уж кхалнах вай, Дала маӀа долаш, Дала къонахчал денна хьакхелла долаш да вай мехкара кхалнах лорабе безаш, цар сий Ӏодожар кхера дезаш. ЗӀамига вале а, воккха вале а, вайна Дала тӀадожадаь хӀама да из, кхоана вай къематдийнахьа вайга хоаттаргдолаш. ТӀаккха вай лораде деза из хӀама. ТӀаккха вай вож тӀадетталуш хилча кхалнаха, кхалнахаца вай хьакхашта дуллуш хилча, кхыча къаман нах бувргба хьакхашта. Кхыча къаман вай мел долча кхалнах мел лу. ТӀаккха тахан вай фуннагӀа дувце а, тахан хӀанз вай мехкара нах, имам ШафиӀийча мазхӀаба да яхар ма дий вай, вай мазхӀаб леладеш основном нах иштта ба. ТӀаккха имам ШафиӀийча мазхӀаба кхалсаг варис воацаш маьре яха бокъо лац, дӀакхета, хьакхета, яха, из маьре хинна из яле, цун кӀезига уже, из фу оал цох, кӀезига цун мел хул цун гӀулакх. А цига денз да йоӀ саг, да воацаш мах бе бокъо йолаш саг вац цун, да волча хана да веце, даь-да ва цун, даь-да веце, жайна хьабелгалдеш ма дий из, воша ва цун, вай мазхӀаба жёстко да из хӀама. ТӀаккха Тахан дӀаара а аьнна, ший хьаькъалах, ер бусалба саг ма вий аьнна, дӀаяха. Цун бокъо лац. Бусалба нахага яха бокъо яц яхар дац, Дала лорадолда. Цига денз дӀа варис хила веза цун дас. Дас пурам денна, дас мах баь из ца яхача, цун бокъо яц. Аз бехк дукха маӀа наха бул, хӀана аьлча, саг дага мел дехар хьаде гӀерташ маӀа саг хилча, дагадехаш, машен хоаккаш дагадехаш, йоӀ йодеш дагадехаш, нахаца довнал водаш хила йиш мича маӀа саг, сабар долаш, денал долаш, денал, сенах оал денал? Деналца эггара хьалха оттадер сабар деций? Эггара хьалха оттадер гӀулакх деций деналца? Бий баьха, наха царгаш хьекхаш, хьо кач армаш, денал, гӀулакх, эсала хӀама ма дий из. ТӀаккха маӀа нах, зӀамига бараш, хӀаьта а бехке, цар бехк бала беза, наьха кхалнаха тӀакхувда бокъо лац цхьанна оагӀорахьа. Ший йишийна тӀакхайдача фу хет ха деза. Ший кхоачарчоа тӀакхайдача фу мишта да, хета деза, бусалба саг, бусалба наьха дагара хила веза ше бусалба вале. Бекханаш, вай даьша оалаш да-кх, сий доадар кхалсаг я, сий айдар кхалсаг я аьнна. Сенца дувзаденна хет хьона, фу аргдар Ӏа цох, Бекханаш? Аз цунах фу аргдар аьнна аьлча, хӀанз вай вӀашагӀкхеташ Дала тӀехье декъала йолаш беркате хилда вай. Амин. Тхьовра хьалхарча заман чу, дукха хӀамаш бӀарга ма дайнадий вайна, дукха ма яьннай, дунен чу вахаш юха тӀаккха, боккхагӀчар хьадувцаш, из хӀанз Ӏодувцаш дола гӀулакх, сий доадар, сий даккхар, цу кхалнаха мишта леладеш хиннад аьлча, цу хана, цу заман чу, хӀа, мехка муцӀа тӀайоагий хьо, аз ер хӀама дича яхаш чӀоагӀа лоралуш хиннай из цу гӀулакха. МоллагӀа долча воча гӀулакхах. Ший цӀендари, ший коашдари из гӀулакхаш кхалсага цхьайола моттигаш нийслуш хиннай, цхьаккха, де хӀама доацаш, из кхалнах шоаш биса-биса. Цигача къонах санна дӀаэтте кхалсаг. ЦӀа да дезаш хӀама дале цӀа дахьаш, дӀа дезаш дале хӀама дӀадеш, из дезал лорабе безе лорабеш, иззал чӀоагӀа хиннаб уж кхалнах. Тахан хӀанз вай тхьовра вай дийцача тайпара, из кхалнах, кхалнаха, маӀа наха бехк бе, цхьаннена бехк бе, Ӏодиллад аьнна, дӀадаргдолаш дела дац ер. Ер чӀоагӀа харцахьа доладенна цу интернето, цу еррига цу информационни цу программаша, цу хӀамаша чӀоагӀа кегадеш латт вай хӀама. Мишта тайпара дале, ер хӀама хиннадаьнначул тӀехьагӀа, гаргара нах боацаш саг мича ва-кх, гаргарча наха дехьа-сехьа, из хьалъайца долташ, фуннагӀа даь, цунах дикадар хьадеш, хӀама хьадеш вай дӀадахача, дика пайда баргбар вай. Кхалнаха гӀулакх фуд, кхалнаха гӀулакх фуд аьлча, лораялар. Эггара чӀоагӀагӀа мехка, дунен, къаман, сий хьалдаргда кхалсага, сий, ший сий доаца деш, из нийса дӀаяхача. Укх маӀа саго даь хӀама кӀезига аттагӀа хул моллагӀа дале а. Кхалсаго ма динге из хӀама, цунах фу ду аьлча, хьадоаккхаргдий да, доацаш дар а, геттара чӀоагӀа, ийрча доал из гӀулакх. ТӀаккха из Бекхан, хьа деша юкъе эх со. Из нийса дӀаяхар яхаш долча маӀан хӀанз цкъа тӀехьара хьоахадар, из кхалнах арца баьлаш балас нийслу цхьа моттигаш. Ну, цхьабакъда, из ший даь, ший тайпан, ший вежарий дагара хилар да-кх цун ловш дар, деций? Ший даьца, ший наьнаца, ший вежарашца дага йолаш. Балха ца яхача яггӀац, ца лелача зама хувцаеннай вайна. Вайна чӀоагӀа хувцаеннай зама, хьалха хинначоа юхе, АллахӀ, хӀама дисса дац хьалха хинначоа. Но хувцаеннай зама, уж ца лелача баргболаш бац, уж лелаб. Но цига фу хул аьнна аьлча, хӀанз вайна массанена ха ма хой, балха доахкача метташка, иштта-вешта, вовзаш саг хул, везаш саг хул, юхе саг хул. Цу саго из кхалсаг зӀамига харцаяла гӀерташ шийна бӀаргайча, новкъостал деш. Хьахаза, вайна хьахазача, вай гаргара леце, гаргарчунга кӀаьнна, маӀачунга кӀаьнна, цун кхоачарчунга кӀаьнна, Даьла, хӀама хезад сона, укхаза ер хӀама кӀезига лорадоре дика хургдар вайна. Вай дӀа-хьа оал оалаш, уж кхалнах шоаш цар уйла еш. ХӀанз вай деш дола къамаьл дӀахозаргда ма дий, чӀоагӀа дехар ду аз. Даьла духьа, боккъала хьалу вай дунен чу, вайна дага ца хиннача тайпара мохк хьабенна, хоза моттиг йолаш, Дала вай гимн ладийгӀача хургда из. Эггара хоза дола дакъа хьа а лаьца улл хьо ГӀалгӀайче яхаш. Иззал хоза дакъа хьа а денна ГӀалгӀайче уллаш хилча, укх ГӀалгӀай мехка ший хилча, укхаза вахаш хилча, кхалвар, маӀавар, е мохк безаш, ший къам дезаш, ший цӀа дезаш, эггара хьалха ший тайпа дезаш. Из лорадеш дӀаваха веза аьнна хет сона саг. ТӀаккха цу тайпара волаш вола саго ший тайпан яле, ший тайпан еце, моллагӀа бусалба саг, бусалба дино дӀадехаш беса, ший лорале хьожаргва, хьожаргвий? Ший лорале хьожаргва из, дика хьожаргва из, цун новкъостал вай дича, ший цо уйла йича, дика хьожаргва из. Тхьовра вай укх чу хьадаь, хиннар, из кхалнах удабеш дола гӀулакх, из гӀулакхаш, из цхьаккха дича вай къаман мегаргдолаш гӀулакхаш дац уж. Ӏадаташ мишта хила деза аьнна аьлча, вай Ӏадаташ дӀадаха доахкаш дац вай. Цхьаккха вай Ӏадата хиннад аьле ма оалий Ӏа. Цу Ӏадата хьона пайда болаш доацаш дола хӀама дӀа дезаш да. Бусалба дина чудоагӀаш хила деза из Ӏадат. Бусалба дина чудоагӀаш доацаш дола Ӏадат цох пайда ба. Шийна хетар моттар дац ала воагӀар да-кх. Да. Тара хила деза бусалба дина. ХӀа, дийша са да Мухьаммада из дика аргда из. Сона хетар, иштта хӀама хет сона, фуннагӀа де цо сий лорадеш, ший мала ховш, из кхалсаг дӀаяхача, вай Сибре дахача хана, массахана вай кхалнаха сий доацаш деш. Кхы зӀамига йолчо, маьре яхачо, маьре ца яхачо, дунен чӀоагӀа эздела ца бохаш. Эздела ца бохаш. ВорхӀ цӀа ца доагӀаш, юрт йолча метташка, цу юрта шоаш гуча ца боалийташ. Иззал чӀоагӀа хьабаьхкаб уж. Тахан а чӀоагӀа ба уж, кӀеззига укх замано дӀаэхалуш, цхьацца хӀамаш леладу, дуне дехача, йодеш дола гӀулакх, цхьаккха дича, хьахулаш тӀехьенга хьажа ма везий саг. Гаргара мел волча гаргарча сага, цун мел долаш дола хӀама дохаде ма йоалаяьй Ӏа из, раьза боацаш уж. Ноанахой хул, гаргара нах хул, захалаш хул, цар гаргара хул вожаш хьайоалаяьраш. ТӀаккха цӀа паргӀата аьле, цар моттиг йохайий, ший гол ягӀаш йола йоӀ катихе хьайоалайий. ТӀаккха цул тӀехьагӀа, аз дергдац, мехко яхар дергдац, цхьаккха саго яхар дергдац яхаш, къамаьл деш волаш вола маӀа саг цӀен-да из нийса вац. Из лоравала веза цу мо долча хӀамах. ХӀама дӀадоалаш хила деза, моллагӀа дале хӀама дицлуш хила деза. Дицденна дӀадаьнна хӀама юха хьалъийдеш, из хӀамаш леладеш, цунца юха дӀа хаза ма яьлча, укхо мацатха саг йодаьяр яхаш, из тӀехьабетта мажи, из хӀамаш ца леладеш. МоллагӀа дале, фуннагӀа дале, барт тайна. Дахар вайна хӀанз масал даха йиш йолаш возможность Дала вай къахетам ма баьбий вайх. Иштта вай даьхаш дика хетар сона. Дика яхар бехк. Даьла раьза хилва хьона. Ӏийса, хьога хургдар са хаттар. Мишта беса дале, вӀашагӀкхетар, оаш боккхагӀчар ма аьларий из, из беркате хилар, белха тӀехьленга шийга беркат хьадоалаш хилар, хилалойла Везан Даьла. Ма цхьабакъда, тахан вай къамаьл дой, вай шуга хаттар лу, шо дукха зӀамига волаш, шун воӀ хила мегаргволаш, со а ма вий, шуга хаттар лой, цхьа моллагӀа цхьа белхага пайда хьабоалаш хила деза деций? Тахан хӀанз шо мехкарий болаш, маьре баха, дезал болаш нах ма дий шо. ХӀанз хьога хаьттачул тӀехьагӀа, саг шийна чу хьежачул тӀехьагӀа, ший пурам, хьа пурам доацаш, хьа миӀ кхыча мехка из дӀаяхачул тӀехьагӀа. ХӀанз цу саго ший мишта уйла ергьяр, Ӏийса, Ӏа фу аргдар цох? بسم الله الرحمن الرحيم. Ӏа яхар кхетадо аз, кхыча мехка дӀаяхар яхар, аз Сири, кхыча, ала гӀерташ тара хет сона. МоллагӀа долаш дола хӀама, кхалчо дой, маӀачо дой, хьадеш дола хӀама, кӀезига уйла еш. Аз даьча хӀамах фу хургда хьона, фу тӀехьале ергья хьога, малагӀа пайда баргба, малагӀа зе даргда аьнна, кӀезига саго уйла йича, ха декхар да. Укх тхьовра аьннача тайпара, хоза мохк ба вай, дика моттиг я вай дахар. Ший даьца дагавоацаш, тайпанца дагавоацаш, дийшача дӀахатта, моллагӀа долаш дола хӀама йиш йолаш я. ДӀахатта, дийша нах вай хилча, боккхагӀбараш хилча, дас яхар дӀа ца эцаш, дийшача наха яхар дӀа ца эцаш, мегаргболча мехка къонахаша яхар, паччахьо яхар, правительство яхар, цхьан саго яхар дӀа ца эцаш, из харц хеташ, ше яхар бахьан, дӀа цу интернета чу, цхьа система цар хьадеча хьехарах, цар деча агитацех дӀатийша-тийша, малаш ба ца ховш наха тӀехьа ваьнна, мишта вода. МоллагӀча мехка Сири воде, кхыча воде, дера яхаш. Делкъо ший дас, нанас, вошал дикагӀа сага хьехам бергбац, дикадар аргдац. ТӀаккха хьай мохк хилча, хьай республика хилча, ну, халонаш хул, таро йолаш йоацаш хул, кхыдар хул, ну, тӀем тӀа воде, е гӀазот де дац ховргда-кх Ӏа дӀахаьттача, хьай даь-наьна дог дохадаь, гӀазот водалга, со дийша саг вац, дин, дешар дийша дац, но сона хеташ, со маца хана хезад, эггара чӀоагӀа Ӏа дергдолаш дола дика гӀазот хьай дас-нанас яхар. Дийшача дӀахаьтта цхьа хӀама йоах из, Аллахӏ. Хьай дас-нанас яхар ког Ӏа ца боаккхе, цул дика гӀазот дац йоах. Из мо хӀамаш, хӀанз хьоадаь, саг йодаяр, низагӀа йигар, сона цул ирча хеташ гӀулакх дац. Кхеяь, нийсъяь, хьалаоттаяь йолаш йола саг, хоаттам-оалам боацаш тӀакхийтта, хьайна из езаларах, хозахетарах, хьайца цун даь, наьна, гаргарча наьха, хьоца гаргало е чам ба-бац ца хьожаш, цу кхалсага дагара дар ца ховш, хьо тӀакхийтта, Е саг са яхаш хьавагӀар, из геттара ийрча гӀулакх яц цо. ЧӀоагӀа хоза, дика хийттар сона, вай мехка ваӀад даь, из хӀама дӀадаьккха. Наха мегаш дар хьо мега-мегаш вагӀа веза. Мегаргда, Даьла раьза хилва. Мехко яь ваӀад, моллагӀа из яле, мехко яь ваӀад, из чӀоагӀа хӀама ма дий из. Мехко яь ваӀад. Цу ваӀадах вайна беркат даьнна да, ну, цо чӀоагӀа беркат даьнна цо. ЧӀоагӀа гӀулакх ма хилда цо. Аз цудухьа аз хьоадаьдар аз хӀанз ваӀад. Дукха ха йоацаш цхьан метте нийсвеннав со, саг йоагӀача метте. Ӏодаьккха нускал хьачудоаладу. Ер машен чура Ӏояьнначул тӀехьагӀа валлахӀи сеца ца доагӀаш, кхоачашденна ца доагӀаш, тӀехьа цӀог да доагӀаш. Геттара чӀоагӀа. Цу коа багӀаш боккхийча наха вайх ца хинна хӀамаш да, чукхий 7-8 метр тӀехьа текхаш хьадахьа, лаьтта гӀолла да бехде. ТӀаккха дӀахаьттача къамаьл деш йоагӀаш йоах, дийнахьа тӀадувхача чукхех 50, 60, 70, 100 тысяч ахча дала деза йоах. Ай, из дӀадалар, дукха ма багӀий ала воаккха, мел хала да из. Мел хала да из, мел, ну, фу, мисса цига хьалдагадийхача. МалагӀа сий да цо доаккхаш дар, малагӀа цига 2 сахьата, 3 сахьата из нускал вац, тӀадийхадар яхаш, делла цу, из вай гӀалгӀай мода яц, е гӀалгӀай чукхий дац из. Из европейски, мичара хьаийца дале, вӀашагӀийде цхьа хӀама да, делкъун, со яйнай хӀанз а музее, кхыча, гӀалгӀай форма, гӀалгӀай кхалнаьха костюм, доту долаш, тӀехкар, хӀама, хоза форма ма йий из, дика форма ма йий из. Дино дӀадехаш ба из, хоза. Дино дӀадехаш тайпара я из, со сенна ях аз, ца ешача метте, сона долаш дола затраташ ца еш. Ца дахийта дезаш ахча, вешта атта хургдолча тайпара, моллагӀа долаш дола хӀама, йоалаяр дале, йитар дале, Дала ма дахьалда, дезаш дац, моллагӀа долаш дола хӀама, наха атта хургдолча тайпара вай дӀалеладеш хилча, сона хеташ, Дала наха массанена дика хургда аьнна хет сона. Дика да, Ӏийса. ХӀанз, Даьла къахетамца дийша сага хаттар лургда вай. Тхьовра, тӀехьара хьажо хьоахадаьдар из, Мухьаммад. Вай ШафиӀий мазхӀабах хилар, ШафиӀий мазхӀабах цхьаккха тайпара да хинна, даь-да хинна, воша хинна, маьре яха кхалсаг яха йиш йоацилга. Цхьабакъда цхьабола нах кӀезига хьакхашта болалур царца, динца, дин ховш болаш ба уж, е дино цхьанне цхьа хьехам беш болаш ба уж, Мухьаммад, фу аргдар Ӏа цу хӀаман? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Со гӀалгӀай мехка волча дина гӀулакха урхаллен эксперт ва Матенаькъан Мухьаммад. Аз цох фу аргдар аьлча, Рамзан, вай, тхьовра Абу-Бакра ма аллара, ШафиӀий мазхӀабах ма дий укх мехка дахаш долаш дола ер гӀалгӀай къам. ТӀаккха ШафиӀий мазхӀабах доацаш жумхӀурул Ӏулама оал цох. Из жумхӀурул Ӏулама яхилга фу яхар да аьлча, Ӏаламнаьха тоаба я из. ДукхагӀа бола Ӏаламнах ба уж, Ӏаламнах ба уж. Цар баь барт ба: الزواج من غير ولي زواج باطل. Да тӀа воацаш баь болаш бола мах, даь долаш дола маьрел деха маьрел да аьнна. ТӀаккха дӀа хӀанз ДукхагӀа бола Ӏаламнах йоах из, йоахий? ДукхагӀа бола, жумхӀурул Ӏулама оал цох, дукхагӀа бола Ӏаламнах ба. Из вож Ӏобийца бола никъ да, дӀа Хьанафий мазхӀабах цхьацца мог баь моттигаш я, цига ший бехкамаш да. Иштта ара юкъе гӀолла дий хьона, дӀакхайда хьаийца, из дош дий хьона, со укх дешаца дӀагӀоргва аьнна ала йиш йолаш вац саг цхьаккха дича. ТӀаккха цу из мог даьча мазхӀабах а царгахьа башхалонаш я. Цар мог ца деш дий хьона Ӏаламнах ба боккхий болаш. ТӀаккха ШафиӀий мазхӀаб, Малик мазхӀаб, Хьанбал мазхӀаб, из мог даьча Хьанафий мазхӀаба боккхийча Ӏаламнаха барт кхийтта хӀама да из, да тӀа воацаш даь долаш дола маьрел, баь болаш бола мах беха мах ба аьнна. ТӀаккха цунгахьа оттадаь диъ хӀама да цар. Саг, югаш вола саги, йиӀий даи, дӀайодаш йолча кхалсага да, ши теши. Виъ саг шийгахьа воацаш дола маьрел маьрел дац, мах мах бац аьнна. ТӀаккха цигахьа дукха хьадаьхкад дий хьона Къуръан аяташ да, пайхамара хьадисаш да, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из кхалсаг маьре яхийтара гӀулакх Дала маӀан яха бе долга хьахайташ дукха Къуръан аяташ да. Хаьдда, цунгахьа шеко йоацаш. Имам ШафиӀийчо дукха цу хьакъехьа къамаьл даьд, из хӀама дий хьона цо чӀоагӀдаьд, из иштта боацаш бола мах мах боацилга дий хьона цо белгалдаьд. ТӀаккха Элчан хьадис да дукха, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أيما امرأة نكحت نفسها من غير إذن وليها فنكاحها باطل». МоллагӀча кхалсага ший даьгара пурам доацаш цо мах бича, йоах, из цун мах беха ба шоана. ТӀаккха тхьовра ара хьахьоахадарах тара да веце, даь-да ва, даь-да веце, воӀ нагахь маьре яха, иштта кхалсаг яле, воша ва, даь-воша ва, веший воӀ ва. Иштта, дий хьона, из маьрел хулаш ца хилар, из маьрел харц маьрел хилар, из шарӀан бокъонца дийха хилар, вай ма аллара, дий хьона, жумхӀурул Ӏуламаъ, дукхагӀболча Ӏаламнаха барт баь Ӏодилла хӀама да-кх из, Рамзан. Мухьаммад, хьажал хӀанз. Вай кхетамга дукха уйла еш хӀама доацаш санна хет сона из. ХӀанз къаьстта мутаӀалим а да-кх вай, дин Ӏомаде воаллаш вола саг, цо мичча из университете воде, институте воде, хьужаре воде, эггара кӀезига йоаккх цо, 6 шу, 7 шу ха йоаккх цо, чу яьккхаций? ХӀана аьлча дин Ӏомаду цо, дин дов цун. ТӀаккха керда 18 шу даьнна, 19 шу даьнна йоӀ, масала. Из кхыча мехка, вай яхаш беса, Сире хилда из, кхыча къаман саг ва, маьре хила хилда из, лачкъа-лачкъа. ТӀаккха из дин дайза-дайза, геттара чӀоагӀа кӀоаргал найза-найза, тахан дин Ӏомадеш вола сага хов из мел кӀоаргал да. ХӀанз къаьстта саг йоалаяр ятар геттара чӀоагӀа Ӏаламнаха къахьегам баь, деша волаш вола сага, къахьегаш вола сага хов из фу яхар да. ТӀаккха ший кхетамца цу тайпара цхьаккха хӀама ца долаш хилча, геттара харцо да-кх из, деций, Мухьаммад? Из маьрел яхар. Из маьрел де аьнна, кхалсага саг йоалае аьнна, маӀа сага бокъо еннар малув? Вай хьакъала АллахӀ ва, веций? ТӀаккха цу АллахӀа из кхалсаг маӀа сагага маьре, уж вӀашагӀкхеташ хилча, цига оттадаь низам да. Из низам малагӀа да? ШарӀан мах ба. ТӀаккха Дала оттадаьча низамаца доацаш, кхалсаг маӀа саг вӀашагӀкхетар хилча, из кегаденна хул, харцахьа хул, цун чаккхе сий доацаш хургья. ТӀаккха кхыча мехка йоде а бе яц, ший юртсагага йоде а бе яц, башха дац. Даьгара пурам доацаш, даьгара пурам доацаш хӀана йодаш я из? Ткъа цунна хов, даьгара пурам дийхача, гаргарча наха дӀахайча, ше юхайитаргйоацилга. Гаргарча наха хӀана яхийтац? Гаргарча наха дика хов, малагӀа цу кхалсага маьрел мегаргда, цу кхалсага фу мегаргда, фу мегаргдац. ХӀана аьлча, маӀа нах Дала кхалнаха тӀа оттабаьб: «الرجال قوامون على النساء». МаӀа нах кхалнаха доале оттабаьб аз, йоах Дала. Из яхилга дац, дий хьона, кхалнах дӀа а бийхка, дий хьона, цхьан цӀагӀа шоай баьхка, когаш кӀал ӀокӀалбохка беза яхар дац кхалнах. Кхалнаьха шоай моттиги, маӀанаьха шоай моттиги бакъда, из кхалсаг лорае езар, кхалнах лорабе беза, царна доал де дезар маӀа нах хилар. Цар хьадеш дола хӀама, кхалнаха хьадеш дола хӀама маӀа наха бӀарахьежа уж хила безар, шоай хьашт дар цар леладе йиш ца хилар хьахайташ да-кх из. Мухьаммад-Башир, тахан хӀанз боккхагӀчар хьоахадаьд из, хӀанз Ӏа аьлча бакъ хет сона, хӀанз хьона фу хет, цу тайпара долаш да ийрча болх хӀама хьахезачул тӀехьагӀа, хьалха замангахь диллача, цу тайпара масал оттадаь хиннадий, Везан Даьла, хьалха гӀан кхийлахь, цу тайпара хӀама хоза да аьлча боккхийча наха, геттара тамашийна хала хургдар-кх из аьнна, иштта моттигаш нийслой хьона? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Амин. Саг йодари, саг хьайоалаяри яхаш дола хӀама тахан кӀезига юха-м даьннад из, но чӀоагӀа даьржа дар вай мехка. Тхьовра овлияаш дунен чу болча заман чухь, даь-да дунен чу волаш, хьай даь-да аьлар йоах цун новкъосто, из тапча хьан лелаю Ӏа? ТӀаккха даь-дас аьлар йоах: низагӀа саг йодача метте дӀатӀакхаьчача, из саг цига дӀа ца яхийта, лелаю аз ер, аьнна, аьлар йоах. Овлияъ ма вий хьо, устаз ма вий хьо, хьан лелаю Ӏа тапча аьлча, иштта низагӀа саг йодача метте дӀатӀакхаьчача, из саг дӀа ца яхийта, лелаю аз ер, аьлар йоах даь-дас тапча. Овлияаш духьал хинна цу гӀулакха. ТӀаккха дукха болаш ба, уж кхалнах, дукха бола кегий нах вай мехка гаргарча наха бехка саг ца йоалаеш, маьре ца бохаш бах. Цу гӀулакха дӀаорцабаьнна гаргара нах. Уж дӀайодар дӀаотташ, хьайоалаяр хьаотташ дӀаорцабоаларе, гаргара нах дӀаорцабоаларе, дукха я случаеш вай мехка хургдолаш дацар, дӀадаргдолаш дар. ТӀаккха из цхьа да. Цу хӀаман къахьегаш хила беза, АллахӀ. Къахьегаш беза, орцагӀбовла беза, хьажа беза, йодар дӀаяхийта еза, хьайоалаечунга хьайоалайта еза. Гаргарча наха бехка багӀаш ба уж. Мехкарий ба, кегий нах ба. ЛадувгӀалу йиш яц цхьа? ЛадувгӀалу я из, ладувгӀалу, уж багӀар ладувгӀалу я. Гаргара нах слабый хилча багӀаш ба уж. Хетий хьона? ТӀаккха хьалха орцагӀбаьле гаргарча наха, зӀамсаг лохе, зӀамсага йоӀ лохар, или йоӀа зӀамсаг лохар. Гаргара нах дӀаорцабаьле саг хьаяйтар, дӀаоттар. ТӀаккха саг дӀаяхийтар яхаш дола хӀама дика хӀама да из. Пайхамара уммата, صلى الله عليه وسلم, хьадаржа дола хӀама да из. ТӀаккха дӀаяхача кхалсага дика моттиг нийсъялар йоӀ йиш йолча наха доккха хӀама да. Хьаенача, кхалсаг хьаенача наха дика нус нийсъялар, из а доккха Ӏаламат да. Массадолча хӀаман пайда хьабоалаш хӀама да из. Уммат дӀадаржар да, дика нус нийсъялар, йиӀиг дӀаяхача метте йиӀиг, йоӀ дӀаяхача метте йоӀа яха моттиг нийсъялар доккха Ӏаламат да. Цхьан дийнахьа Да, йоӀ йодача метте, дукха йоккха тоаба йолаш, даь дикъи болаш. Дала даькъала болба уж, баркал олий уж. Из бо хьатӀехал сона, аьлар йоах даьдас. Йодача, майра йодача йоӀ хьатӀехал сона, аьлча. ЙихӀа ваха шоллагӀча новкъосто аьлар йоах: «Ай, бо дац из, ва даьда, да дац, ва цун нана я цун, йиша-воша да цун», аьлча. «Да, сона-м хаьа», аьлар йоах. Цун да-нана дорг, йиша-воша дорг. «Бо да-кх из», аьлар йоах. Ший ков дита, ший цӀа дита, йиша-воша дита, кхыча фусаме дӀачудича, майра йодаш саг я из, аьлар, бо да из, аьлар йоах. ТӀаккха тахан майра дӀа а яьха, кхо йоӀ я, кхо саг я майра яха. КхоалагӀа яр цӀа йоах, фусаме йийха-йийха. 25 шера, 25 шера кийчъяь, нийсъяь, хьалаоттаяь, урду долаш, дӀаяхийта йолаш кхалсаг. Хьайна долаш йоах, из нус, из кхалсаг. КӀезигача хӀамах гучаваьнна, эгӀазвала мегаргвацар из хьайнача кхалсагаца. 20 шера, 25 шера кийчъяь, нийсъяь, тоаяь, хьалаоттаяь, хьога саг хӀама яйти? КӀезигача гӀулакха гучаваьнна, цу кхалсагаца эгӀазваьнна, из кхалсаг фусаме йийха мегаргьяцар. Эздий тайпа ма дий гӀалгӀай. Укх Северный Кавказе, укх ДегӀасте хьалхе лаьтта ба гӀалгӀай. Харца хӀамаш дӀа а даьха, во хӀамаш дӀа а даьха, кегий нахаца Ӏамар нахьий деш, гаргарча нахаца, дӀахо болча нахаца, йиша-вошаца, массаболча нахаца Ӏамар нахьий долаш. Дала бусалба даь, бехкам белгалдаьккхар из. Дала дика мохк ба, Дала бусалба даь. Къаман гӀалгӀай долаш дахаш да вай. КӀезигача хӀамах гучаваьнна, эсалача хӀамах гучаваьнна, из хӀамаш леладе мегаргдацар, дӀадаха деза массадолча долча хӀамах. Дикача хӀама тӀа тӀатовжа деза вай. Дала яхача наькъаца дӀадаха деза вай, пайхамара яхача наькъаца дӀадаха деза вай. Вайна юкъе овлияаш ма хиннабий, овлияаш фу яхар фуд? Дала яхар дий вай, пайхамара яхар дий вай? Кхалнах оттабар харца да, харца да, хьарам да, дӀатӀакхозар хьарам да. ХӀа, бартаца дӀаяхийта, бартаца хьайоалае, дика хӀама ма дий, бартаца хьадаь хӀама дика ма дий, пайда болаш ма дий, беркате ма дий. ДӀадаха деза, ца эш дола хӀамаш, кӀезигача хӀамаш дӀадаха деза. Дала паччахьалкхе яьнна, Дала дика бола мохк ба, дика дола лаьтташ долаш. Массо хӀама долаш да Ингушети, ГӀалгӀай мехка. Иштта хоза кӀезигача хӀамах. Машарца де мегаргдацар из. Машарца хьаде мегаргдацар из. Гаргало хьае, гаргало яр дика ма дий. ДӀаяхийтар дика да, хьайоалаяр дика да. Дезало хьахилар доккха Ӏаламат да. Нах беце, гӀалаш санна еза, шахьараш санна еза. Нах хургболаш, нах бахаргболаш, условия хургйолаш, кхыдар, кхыдар, кхы дукха хӀамаш ма дий. Хьаде деза, барт хьабе беза, кхы наха юкъе барт хьабе беза. ДӀаяхийтар, хьайоалаяр, дӀаяхийтар, хьайоалаяр, цхьатарра барт хьаде деза. ДӀатӀакхувда мегаргвац кхалсага, дӀатӀакхувда. ВиӀ да, Мухьаммада дика хов из. ВиӀ да тӀаоттаваь кхалсага. Даи, воши, воӀи, мари. Цу наькъа тӀа кхаччалца кхалсаг дӀаяхийта йиш йолаш яц из, кхы виъ цаӀ юкъе воацаш. Цудухьа эхь баьннаб уж кхалнах. ХӀана аьлча, багара дистаьха дӀахийцаб вай уж, дӀаоаш бехк ма баккхалаш оаш. ДӀа ца бахача баргбац уж. Ну, юхе саг, махьар саг волча, махьар долаш саг хила веза, веза тима. ТӀаккха махьаре саг хила веза юхе. Да вале, воша вале, воӀ вале. Иштта моттиг хила еза. ТӀаккха вай царна доал дора, вай царга кӀезига внимани йора, хьахетаргахьа, цхьадола хӀамаш хургдар вайна юкъе. Ирча хӀамаш латт цхьадараш. ХӀаьта а Даьла къахетама, АллахӀа цӀи йолча Дала тоадолда вай хӀама. Тахан мел чӀоагӀа вай из ваӀада, Даьла къахетамца саг йоде йиш ца хилар, сага цу хӀаман тӀа хийрача кхалсага керто йиш ца хилар, из Дала, пайхамара хьааларца чӀоагӀа даь латташ да Даьла къахетамца. Бусалба волаш вола саг ва, къаьстта гӀалгӀаша из хӀама Дала мукъа лорадолаш санна хет сона. Но вай яхаш беса, цхьацца моттиг нийслу-кх оаш, хьайоаркъ уж моттигаш. ХӀаьта из хӀама атта воаллаш хилча, дин довза-довзаш, из хӀама атта дезаш ха а ховш, цу наькъа тӀа бусалба нах къа ца хьеге, кхы атта долаш санна хет хьона из? Вай хӀанз вайна хетар дӀадувце, хьадувце, шарӀ цаӀ да. Мухьаммада яхача беса низам цаӀ да. Дала яхар хьа ца дича вай даргдац, Дала яхар хьа ца дой, хьарам дар ду вай. Цхьаькха хӀама да тахан, вай фуннагӀа дувце, нах цхьатарра мичаб. Вайна хетача беса бац нах. Нах бе-бе ба. ТӀаккха тахан хӀанз аз белгалдаь, укх мехка, вай мехка аз белгалдаь, хӀанз саг яхар, из ма йий вай дувцаш дола къамаьл, цу тайжа ма дий вай. Саг воккха хила витац вай дас-нанас. МаӀа саг кхесту вай, воккха ца хилийташ. Саг йоалаяь дезал хинначул тӀехьагӀа цунна доал де гӀерташ, цунна из деш. Маьре а яха, ший моттиг дӀанийсъергьяр, дӀа тарлургьяр яхаш йола кхалсаг кхесту вай. Цунна тӀехьа доал де гӀерташ, цигача йоахараш дӀа а кхухьаш, юха хьа а кхухьаш. ДӀаяхача ца яхийташ ала. Из моттиг, Ӏа дӀа мел лу лелаеш хилча, кхалсаг мел лу. ХӀана аьлча, цудухьа вай даьша, тхьовра хӀама дир вай, даьша фу леладаьд. Вай даьша шиннахьа хила веза яхад мар. ЦаӀ цӀагӀа, да, чӀоагӀо хила еза яхар да-кх мар яхар. ДӀаяхача метте шиннахьа. ХӀана аьлча укхаза цӀагӀарчо, дера хьона, дера вай мегтадам дац, хьона из дой, вож дой яхаш, цига из латкъамаш хьа а идеш, из мей ю. ТӀаккха доацача хӀамах, доацача хӀамах, тхьовра аьннача беса, гӀо фусам хатта. Кхалсаг наьха цӀагӀа дӀачувоалаш йола кхалсаг, массане а оал из, зоахалола бахачар оал, тӀа кӀал багӀачар оал, Даьла, хьай йоӀ мо лар еза, хӀунех дай, мунех дай. ДӀачуваха кхалсаг юхамаччахьа йолаш хул. Дукха моттигаш. ХӀана аьлча цӀагӀа цун хьехам ца хилар. ЦӀагӀа хьехам хилац, маӀа саг дац хила. ЦӀагӀара долаш дола хӀама деза кхалсага наьха цӀагӀа дӀаяхача, укхаза ший цӀагӀа Ӏомадаьр да цо. ЦаӀ из да, из хӀама, вай фуннагӀа дувце, из дӀакхетаргдоацачо, из кхетадергдац, хӀана аьлча тахан из ший доал кара долаш вола саг из дӀахеца лаьрхӀа хилац вайцига, кхалсаг хӀаьта хилац. ФуннагӀа дале а, из хӀама белгалде деза. ХӀана аьлча, сатоха дезаш дукха моттигаш я, нах цхьатара бац, наьха цӀагӀа дӀачуйода из кхалсаг. КӀалхарбараш, цох къахетар болаш, эздел долаш, гӀулакх долаш хила беза, кӀалхарбараш дӀатӀехар хила деза. Папай, мамай цӀагӀа ма бисабий со хӀанз, хӀанз укхаза фуннагӀа дале а, сай гӀулакха ма енай со, ший наьха ма йодий из кхалсаг. Нах хьалбаха ма чуйода из. Цун гӀолла ялсмале гӀоргйолаш, ялсмале гӀоргйолаш. Дала мутӀахьа, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ираз долаш ва аьннадий Даьла Элчано? Нийса, из бусалба ва аьлча, из нийса, дика кхалсаг, нийсденна саг. Цул ираз долаш саг вац, фактически. ХӀана аьлча, массадола хӀама дӀадоагӀа, мара мутӀахьа йолаш хоза, шоай бусалба дин долаш дӀаболхаш. Мухьаммад, хьога хургдар са хаттар. Кхалнах сий доагӀаргдоацаш, кхалнах вай лорабаргболаш, кхалнах сий лакха лоаттаргдолаш, уж беза болалга. ТӀаккха дано, хӀанз цхьа хӀамано къаьстта дӀадехаш ма дий из. ХӀанз кагирхошка фу аргдар Ӏа, мишта хилча бакъ хет хьона вай кагий нах? ХӀанз дано дӀа мишта дех вайга из? Цхьан дийнахьа, Даьла Элча волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа зӀамсаг венав: «Я РасулаллахӀ, кхалнахаца хьакхашта вала лов сона, пурам да сона», — аьнна. ТӀаккха асхьабаш корзагӀбаьнна хьийзаб, човхаве безам болаш. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, сабар де аьнна, сов ца баь, хьавел укхаза аьнна. Шийна хьалхашка Ӏохоаваь из зӀамсаг. Цу зӀамсага хьехар даьд. Хьай гаргарча кхалнахаца нах хьакхашта бувш мишта хетаргдар хьона? Хьай наьнаца, хьай йоӀаца, хьай йижарашца. Дера во ма хетаргдар аьнна. Иштта наха хет хьона, шоай кхалнахаца нах хьакхашта бувш хилча. Цига Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, наькъаца кулг дилла дуӀа дир цунна, йоах. Цига со хьачувоагӀача хана дийцад цу зӀамсага тӀехьагӀа. Сона из дукха дийза долаш да из хьарам хӀама. Со юха аравоалача хана цул сона гоама хӀама дацар аьнна. ТӀаккха тхьовра вай хьоахаваьча имам ШафиӀийчо аьннад: «عفوا», йоах, «تعف نساؤكم في المحرم وتجنبوا ما لا يليق بمسلم». Наьха кхалнахах шо цӀена хилалаш, йоах. Шун кхалнах наьха маӀа нахах цӀена хургба шоана. Хьай кхалнах лорабе безац хьона Ӏа, йоах. Наьха кхалнах Ӏа лорабой. Наьха кхалнах Ӏа лорабой, Дала хьа кхалнах лорабергба хьона. ТӀаккха, хийла оалаш нийслу кагийча наха: кхалнах бехке ба. Ай, хьайна дий хьона, хье кӀоаргаш кхоссаш хилча, кӀоаргаш кхоссаргвар Ӏа. Хьайна дий хьона, тохаш хилча, тохийтаргья Ӏа, хьайна Ӏотташ хилча, Ӏоттийтаргья Ӏа. Хье хьавола Ӏовижа, аз дий хьона, урс хьакхавоал со хьона аьлча, урс тахан дий хьона, хьайна урс хьакхийттаргда Ӏа, хьай беза мо. Саг дий хьона, Даьла волаш, дин долаш, Дала хьаькъал денна, сакхетам бенна, дин денна веций саг. Аьттув мел баьнна во хӀама хьаде кийча хулаш хила йиш ма вац саг цхьаккха дича. ЗӀамсаг дий хьона, юхаверза моттиг йолаш, Даьлах кхерар долаш, дий хьона, бух болаш, лард долаш, чӀоагӀале йолаш хила веза. Из дерригехьа цӀагӀара да. Цхьа моттигаш нийслу, цӀа кӀезига дий хьона, зялза долаш, да-нана кӀезига шоаш боацаш хулаш. Дале а, деце а, кӀезига нахах бехк хетар хила деза, Даьлах кхерар хила деза. Шийна Ӏочухьожаш хила веза саг. Юха тӀехьашка хьожаш хила веза, ший хьаяхьа лар фу ларий ховш. ТӀаккха, тхьовра укх чу боккхагӀчар хьоахадарах тара, балха тӀа нийслой, миччахьа арахьа хьо нийслой, цхьацца, мехкарий, кхалнах, цар ца доагӀар леладеш моттиг нийсъелча, хьакхашта бувзаш моттиг нийсъелча, уж лорабе, царна хьехар де. Декхар ва а вола. ХӀана вац, дера ва-кх. ХӀара бусалба саг, хӀара. «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Шийна дезар ший бусалба вешийна дезаш веце, шох цхьа иман дилла вац шоана, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха малагӀа ва ший цӀа духар дезар, ший сий доадар дезар, ший цӀий Ӏодахийтар дезар, шийна зе хилар дезар малагӀа ва? Цхьаккха вац. Из мо хьай воша, бусалба воша хилва из, къаман воша хилва из. МоллагӀа саг хул из, дӀа Китай мехкара. Сагах, дий хьона, къа а хеташ, саг лоравеш, адам тоадалча дика хеташ, адамий барт хилча бакъ хеташ. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала хьоахаваь ва, дий хьона, хьай са, хьай дегӀ кӀалдуташ латт Ӏа, йоах Дала Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, сов чӀоагӀа е нах дагабоахкаш. Ераш нийса ца луш, хьайна цар жоп ца луш, уж жожагӀате бахар кхераш дагабоахкаш, хьай дегӀ кӀалдуташ латт Ӏа, Дала хьоахаваь ва из. Нахах дог лазаш хиннав, нахах къахеташ хиннав, нахах къахеташ, нахах дог лазаш, кегавала гӀерташ воаллар, кхы а дӀакегавехаш хила йиш яц саг. Цунна гӀо де деза, из юхатоха веза, انصر أخاك ظالما أو مظلوما. Зулам дӀадеш воалле, шийна зулам хинна воалле, хьай вешийна гӀо делахь, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Зулам деш воаллар юхатохалахь, зулам ма де аьле, зулам хинна воаллачунна тӀаотталахь. ТӀаккха иштта дий, хьакъ иштта булар, дий хьона, цхьаккха дича, тхьовра, хӀанз боккхийчарна дика ховргда из, вай даьша оалар яхаш, хьахозаш да-кх вайна. Кхалсаг, маӀасаг, мел уж кхалсаг, маӀасаг гаргара бале, марсесаг уж бале, йиша-воша уж дале, да-йоӀ бале, юкъе вола говр баьре чакхваларгволаш моттиг хулар яхаш, царна юкъе наькъа болхаш уж нийсбелча, е къамаьл деш латташ нийсбелча. ТӀаккха Ӏумар волча замалахь наькъа тӀа, дий хьона, кхалсаг, маӀасаг латташ хилча, малаш ба хьаже? Нагахь санна гаргара нах да тхо цар аьлча, дукха ма латт наькъа тӀа. Наха, дий хьона, питана бу оаш. Наха бохам боаккх оаш, аьле, иштта моттигаш хиннай. Из бахьанце хьакхаш тахан, бакъдар аьлча, чӀоагӀа цхьацца бӀаргагуш я вайна уж хьакхашта лонаш. Хьакхашта хила мегаргвац, хӀана аьлча хьакхашта валаро зулам хьаду. Дика да, Даьла раьза хилва хьона. Хьажал, Мухьаммад-Башир, хӀанз хьога дар са из хаттар, тхьовра вай дийца дола хаттар юхадахаш бакъахьа хет сона вай. Вай дувцаш дар фуд, даь-наьна пурам доацаш, цар хоаттам оалам боацаш, цар дог дохаде, цар, тахан вайга далча сий доадар ма хулий из, дийца аьлча, хулац, хьанехк даьчун йоӀ яхай аьлча, тахан шийча хьажа веза, мел хала хургда хӀама деций, тахан харц хетий хьона, Башир, Ӏа фу аргдар цох, Мухьаммад-Башир? Тахан кхийна хьалъэтта йола йоӀ, цхьа интернеташца, телефонашца эхь-эзабаьннаб. Берригаш-м бац уж, но ба эхь-эзабаьнна ба. Из чӀоагӀа харц да. ЧӀоагӀа харц хӀама да из. Нагахь санна Дала бусалба кхы да волаш вола саг, дӀаваха цӀа бӀарга тӀа яха цу кхалсага. Нагахь санна хьона мегаш яле, цу хьай къамаьл дӀа а даь, нах дӀа а бахийта, ший ехар дале, ехар йигар долаш, еха яле, саг хьаваьле еза. ХӀанз тахан, да, цхьа саго хӀама ду, цхьа во хӀама ду-кх вай, масала, вай мехка. Деррига а тайпа дехьа бе гӀерташ, цхьа комментареш Ӏочутувсаш. ЧӀоагӀа харц хӀама да из. ХӀана аьлча тайпа гӀалгӀашта юкъе тахан лай нах бац. Берригаш гӀалгӀай къам эздий нах ба. Уж хӀамаш чӀоагӀа дехар дергдар аз мехкахошка. Боккъала а Даьла пайхамар. ХӀанз Ӏа хьоадал бахьан долаш яхар аз. Цхьадола кхалнах из доаржадаьчул тӀехьагӀа доккха фитнат хьадоалаш хул, хулаций? Доккха зулам доал цох. Доккха зулам. Эхь-эза боаллаш тӀаккха. ДӀа-хьа етташ телефонах а, интернетаца а, цу ватсапашца а дӀа-хьа эза а беле. Цу догӀаш къамаьлаш доал из. Кхы а эхь-эза боал, кхы а во хӀамаш хьаду цар. ДӀахо. ТӀаккха из хургдоацаш, чӀоагӀа дехар дергдар аз мехка бахача нахага. ЦӀа де, шозза де къамаьл ду, кхы дӀахо эхь-эза ма булла цу кхалнахаца. Нагахь санна хьо яле а волаш, йоалае лаьрхӀа а волаш, хьа цунца гаргало е безам болаш хьо моттиг яле. Хьа дӀахо сакъердама, харцахьа къамаьл дӀадар чӀоагӀа харц да. ТӀаккха йихир зина дӀатӀабоалаш, Дала лорадолда вай. ТӀаккха из хургдоацаш, маьрша доале, аьттув боаларе, кӀезига къамаьл даре, цу догӀа къамаьл даре дикагӀа дар. ХӀана аьлча, эхь-эзабаьннаб бераш, компьютерашцеи, телефонашцеи, чӀоагӀа эхь-эзабаьннаб, интернеташцеи эхь-эзабаьннаб бераш. ЧӀоагӀа дехар дергдар аз. Из къамаьл дика кӀезига дар, лоацдар. Из цхьа да шугӀлата, цхьа хӀама ду тайпан, цхьан саго, масала, тайпан саго, цхьа во хӀама даьд. Деррига тайпа дехьа дехийташ, цхьа хӀамаш Ӏочутувс. Хьажал, из харц да, из дӀадаккха деза вай. Цхьа ма хулий, гӀалат ваьнна, во хӀама даь, тайпа бехке дац. Цу тайпано из гӀалат ваьннар соцаву-кх. Соцаве веза из. Соцаве веза. ХӀана аьлча, дика хӀама дий, дика хӀама. Дика хӀама сий цӀагӀа чу хьо цо, е во хӀама, е бала тайпан наха кхоач, юртара наха кхоач, мехка кхоач, берригача мехка кхоач. ХӀанз Ӏа яхача, из тайпан нах шоаш гӀулакх цу хӀаман гӀайгӀане а болаш, шоай саг хьалаьца, шоай саг хьатӀавоалаваь, цунга мехка хьалхашка даже, е хӀама оаха дӀа а аьлар, е хӀама оаха цӀена дар, е хӀама оаха нийса дар, е моттигаш бӀаргагуш я-кх вайна уж. Деллахьи, деррига тайпа дац Ӏа яхача бехк. Деррига тайпа бехке дац. Тайпана чӀоагӀа сагото хьатӀаена моттигаш хиннай вайна. Дерригача тайпан йоккха сагото хьатӀаена моттигаш хиннай вайна. Цудухьа тӀаккха тайпан нах бехке бац, къа да цар, хӀана аьлча цар бала ба царга. ХӀана аьлча бийса са хилац наб теш, цул кхы сагот деш, дуккха моттигаш нийсъеннай наха. Цу юкъе лелаш ма вий, сона ма гӀой, ахана ма гӀой. ТӀаккха из хӀамаш дика дац, берригаш тайпа бехке де ца гӀерташ, хьай далийца сагаца хьай къамаьл де, ала, дикадар ала, хозадар ала, хьаста, хьехар де. Из дикагӀа хет сона, цох байтал баьнна хет сона. Ӏа дӀахо ца доагӀа къамаьл даьд аьнна, Ӏа из чухваьв аьнна, Ӏа цунна упрекаш яь аьнна, саг тоалургвац. Ӏамар нахьийдар, хоза гӀулакх дӀахьокхар, из да-кх вай дергдар. Эггара дикагӀдар из хет сона. Цох хоттаденна цхьа хӀама дар. Из WhatsApp приложени хетари, из мобильный телефон хьаялча хой. Мобильный телефон караерзаяь, цох пайда ийца волча сага хала ялар аьнна хеташ хинна йола приложени, из чӀоагӀа дика приложени из яций. Пайда хьабоалаш а. Цун йолаш йола функцеш йола приложени яц хетари, из мо атта, из мо доступный йолаш. ТӀаккха тахан цу приложеница, именно WhatsApp яхари, цунца дукхача наха дий хьона къинош да, цунца наха гӀийбаташ ду, цунца бӀарахьажа мегаргдоацаш дола хӀамаш дӀа-хьа доацаш да, цунца йоахараш доацаш да. ТӀаккха тахан дий хьона хьайна йоахар хьачутессача сага, цунга кхыметтел хьожаш а ца хьожаш, кхычарна дӀа-хьа тесс. Сихлу саг. Ай, Элча волча замалахь, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьавена цхьан сага: «Я РасулаллахӀ, со хьавоагӀача наькъа тӀа хьанехк ма нехкаш, кхы деш бохкар», аьлча: «أفلا سترتهم بثوبك؟» Хьавена сога хьа ца оалаш, хьай ап дӀатӀакхийла, ӀотӀакхийла, дӀакъайлабахьа магийцарий Ӏа, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьавена сога хьа ца оалаш. Мел доккха хӀама да из. Къайлабахьа мегийцарий Ӏа, аьлар, хьай ап ӀотӀакхийла, сога хьа ца оалаш. Хьавена. ТӀаккха: «من ستر مسلما ستر الله عليه في الدنيا والآخرة». Бусалба сага гӀалат къайладаьха саг, цун ийрча моттиг хьулъяь саг, цун бехке моттиг гуш ца яьккха саг, цун къайленаш гуш ца яьха саг, йоах Дала, дунен чухь. Дала тахан дунен чухь, кхоана къематдийнахьа чухь цун гӀалаташ къайлахьургда, йоах. ТӀаккха из WhatsApp лелаеш болаш бола нах дий хьона, кӀезига Даьлах кхерар хила деза царгахь, шоаш хьадеш дола хӀама дӀаязделга. Аьтта оагӀорахьа дика яздеш, аьрда оагӀорахьа во яздеш, ши малейк дагӀилга, Ӏа хьалъаьнна дола дош, Ӏа хьа мел даь дола хӀама дӀаязделга, кхоана Дала хьайга хоаттаргдолга, из цу приложенех хьабе йиш йолаш бола пайда. Наха пайда хургбола хӀама дӀаалар, хоам дӀабар, пайда хургбола оагӀув хьа а лаьца, вож пайда хургбола оагӀув дий хьона лорае, йита хьажа беза дий хьона, из лелаеш мел болаш бола нах. Из во хӀама доаржаде сиха ца луш, тхьовра вай аларах тара, Элчано аьннача тайпара, Ӏалайхи ссалату вассалам, къайладахьа. Наьха ийрча хӀамаш къайладахьа. Ӏа наьха дар къайлахьой, Дала хьога даьнна хьа гӀалат къайлахьургда. ГӀалат вар цаӀ мишта ва? Дера вац. Дера, тхьовра, Даьла раьза хилва хьона, из къамаьл дар. Тхьовра денз цхьа из къамаьл дагадеха, из аргда-кх аз яхаш вагӀар со. Из всемирная паутина ма оалий цох цу интернетах. Тахан укхаза Ӏа аьнна долаш да из хӀама, Австрале дӀа ма кхоачий из моментально. ДӀа Южной Америке дӀа ма кхоачий из. Цигача укхаза хьо долаш дола хӀама, цигача вай довзаш, вайга хьежа-хьежа мича багӀаш. Цигача хьа ма лоаций из. ТӀаккха из цунца чам болаш, из во хӀама. Тахан Ӏа даь гӀийбат, Ӏа укхаза меттаца эггара хьалха е саг жожагӀате чувугар, дегӀа маьжий нах, мотт ба аьнна белгалбаьбий ер Даьла Элчано? ХӀий мотт бе бела. О меттаца аьннар мо эзарза, эзарза, эзарза дукха ма дий из. Къа доккха ма хулий цун, хилаций цун. Массанахьа дӀа ма доаржаду моментально. Цу мел долаш да, хьона тӀадоагӀа. Ай, цу наха хьа мел даь долаш да хӀама, из лади, мишта лу бусалба саг, лоравала ма веза, цул бӀеха долаш, цул могӀа долаш хӀама гӀадбахе, гӀадбахе, из терроризм да-кх вай. Ай, Ӏа тӀахьажа, ийрча долаш дола хӀамаш дӀа а ухийташ кхалнах, юха а ухийташ, хьакхаьчад аьле, фурр аьле, из-м цул доккха къа а долаш хӀама хьадергдац бусалба саго. Дала лорадолда вай цох. Из ха деза наха, кагийча наха хӀаьта ха деза из. Мухьаммад, иштта боккхагӀчар тоам болаш дола къамаьл кагийчар кхы а чӀоагӀа эц, Даьла раьза хилва шоана. Вай къамаьл-м, вай къамаьл хьалха денз, вай къам хьадийнад-кх из, эздий долаш, гӀулакх долаш, тахан боккхагӀчар, зӀамагӀчар лерхӀам болаш, Дала мукъалехьа, из гӀулакх дӀа а дергдац, Дала аьннадале дийна хургда, кӀезига из гӀалдан дале, цудухьа шун оаш долаш дола шоай декхар хьа а даьхка, укх цхьа хӀаман тӀа кагий нах тхо нийсдалча, тхох дика хилча, бакъ хеташ ма дий, Дала мукъалехьа шун юхь ца йоаге, иншааллахӀ, да тӀехьленга тхоайгахьа эздела ца дувгӀа, тхо а хьожаргда, оаха хьаэцаргда, шоана лерхӀаме хьаьший хьадахкара, укх хӀаман тӀа дакъа лацара Дала маьлехьа долда. Хьамсара хьежархой, аз юха кердадоаккхаргда, тахан вай студе баьхкабар вай мехкара лерхӀаме хьаьший. Къахетам болаш Дала вай юкъе зуламаш дӀадоахалда, вай воккхагӀа, зӀамагӀа дӀа ма доахалда. Тахан къаьстта вай кхалнах лорабе, цар сий де, Дала имана чӀоагӀа долда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.